venant de nulle part. Où les cloches résonnent le matin au réveil, avec les chants du coq bousculant les fêtards. Je ne vous en veux pas de troubler mon sommeil en Lozère. Et de tes fermes auberges au Buron de l'Aubrac, du petit restaurant au grand chef étoilé, avec ce goût de bœuf aux saveurs démoniaques, respirons tes senteurs, les myrtilles embaumées de Lozère. Cette herbe verdoyante couchée sur les collines, où l'on ne peut rêver que d'un monde meilleur. Ce monde, c'est toujours celui que j'imagine, qui ouvrira en grand la porte du bonheur en Lozère. Paysan sur sa fourche qui retourne son champ, des ruisseaux sans un bruit se glissent entre les pierres, l'hirondelle revient et ça sent le printemps, l'hiver est terminé, on ne s'en soucie guère en Lozère. Les marcheurs parcourent les sentiers de rando, les lacs, la margeride, on croirait la Toscane, dans un lit de rosée et de coquelicots, on déguste en chantant un grog à la chanciane de Lozère. Les cascades se jettent de la falaise austère, un bruit assourdissant a surgi d'une grotte et résonne un pendant au coste sauveterre, puis se perd lentement, descendant de ses côtes de Lozère. Du signal de Maïbio au toit du mont Lozère, sont plantées mille croix sur cette terre sacrée. Combien de pèlerins, récitant leurs prières, ont foulé les sentiers, les chaussures trouées en Lozère. Voir toutes ces rivières pénétrant dans leurs sources, et du Lot jusqu'au Tarn, passant par la Truyère. Les monts et les vallées puisent leurs ressources, quel merveilleux pays, ma terre de bruyère, ma Lozère.